後半は通訳の関係もあって、英語で一応全部やり取りして、通訳の方に日本語に訳してもらうという形をとります。So the latter portion, we will conduct our conversation in English, and interpreter will interpret into Japanese. Okay, thank you, Mr. Martin. It was a very interesting presentation, and there are many questions from the people, audience, and from myself, and so I will sort of weave them into questions. And マーチンさん、とても興味深いお話ありがとうございました。たくさんのご質問をいただいております。皆さんの質問を、盛り込みながらお話しさせていただきたいと思います。First of all, when you talked about resignation, you resigned when Japanese government approached your country and sort of pushed the agenda of the whaling, the vote at the IWC. How was it actually? How Japanese government approached your country, and how things happened, and why you resigned, and how you felt about it at the time? まず最初、マーチンさんは大臣の職を辞任されたわけですよね。日本政府が、ドミニカにアプローチした際、それに抗議するという形で、辞任されましたが、大臣職を辞任されましたが、どのような経緯、どのようなことが起こったのか、どのような経緯で辞任されたかお話しいただけますか。Before I came to office as minister, the Japanese government had already been in discussion with the previous government about whaling and the IWC, and many fisheries officials from my country had been brought to Japan by the Fisheries Agency of Japan, and they had been cultivated and told what the Japanese position is. So in my ministry, there were officials who had been contacted by the Japanese government even before they came to talk to me. 私が大臣になる以前、すでにドミニカの漁業関連者と日本の水産庁との関係というのはすでに出来上がっていました。すでに前政権の大臣に対して日本はもうすでにアプローチをかけていて、日本も訪れていています。したがって私が大臣に就任した時もすでに省内には日本とのパイプを持っている職員がおりました。After the Japanese ambassador spoke with me and then went to the Prime Minister, we had a cabinet meeting to discuss the situation, and cabinet agreed at my request that if we went to the IWC meeting, we would at least abstain on the votes as opposed to voting with Japan. So that was an agreement at the cabinet level. その後、先ほどお話の中で触れましたけれども、日本の駐ドミニカ大使と私が日本の大使とお会いした後に、その大使は日本の首相とお話をされたわけですけれども、その後ドミニカ国内でも、内閣レベルで話をしました。で、その結果 IWC においては少なくとも、日本の立場を支持する評決においてはドミニカは棄権するということをドミニカ政府内で決定しました。これは政府レベルの決定です。That particular IWC meeting was held in Australia, and I was on other government business in Washington in America when I discovered that Dominica's commissioner had voted with Japan in contravention of the cabinet decision. I contacted the Prime Minister and asked him to immediately recall the ambassador. He didn't do that,
And I told him, if by the time I returned to Dominica, we had not recalled the ambassador and changed the vote, that I would resign. When I came back, there was no change, so I resigned. でその年の IWC 総会というのはオーストラリアで開催されたんですが、私は別の用事でアメリカのワシントン DC に滞在しておりました。で連絡を受けましたところ、ドミニカは内閣の決定に反して日本を支持する投票をしたということを知って大変なショックを受けました。でその後私はドミニカの首相に話をして、ドミニカの代表をすぐ呼び戻して、この決定を覆すよう要請いたしました。私、その後、様子を見ていても、代表は呼び戻されることなく、その評決の結果もそのまま維持されたことから、私は大臣職を辞任いたしました。